Paman. Yén tiang monéng-monéng kali rasa lengar Paman. Akhirné Man bin ngayah pas Imlek. Né mula hari keramat ya. Imlek, Tilem, misi Covid. Hampir 2,5 tahun ya makenta. Mirip kayang punyang biuh punyang gedang semakin mengecil. Biasanya dini punyang gedangnya paling sing, wah, 2 meter. Ini cucun gedang renteng ini. Nggih, suksma, panglingsir titiang sareng sami itu luar biasa. Dini kan nyidang di Gianyar. Mana tepuk tangan dulu, lagu-lagu. Goyang apa di balik kentang, nak bagian. Goyang ya, orang aja dah. Nah, kalau jadi yang jani, aku berpikir nih, Covid ini ternyata tidak ngerti san Covid ini. Awal tahun, anggaran baru, ini kasusnya. Ngerti ya, ini? Mungkin akhir tahun, pun kasusnya. Mungkin hari raya, ini menaik kasusnya. Asalnya Covid ini agak up to date. Cyber medsos, pidan bapané pandemi, jani omné Omikron. Keluarga tuh. Makanya Covid-19 inang liak sejati. Onyo penyakitnya kalah, onyo penyakitnya balik nama. Pidan ada nak sakit gula, jani matiné Covid. Yang lain sang, misalnya ngelah gagal ginjal, pang cuci darah tiap minggu. Orang misalnya, nah, imbok, gagal ginjal, nang sing kéngkén, ujang, cuci darahnya cuci, aba kamar mandi. Sing maksudnya aba kamar mandi, sandalnya sikat dina malu, selalu ajak ke rumah sakit, konen berangkat dulu ngomong. Memangnya nyuci ginjal di kamar mandi, koncen namanya, bro. Ini ya, oh, koncen. Cuci sandalnya ajak ke rumah sakit. Covid lantas, orang misalnya mula apa, boké Covid, gue harus isolasi. Nah, aliang dewasa pasti ngapain, bro? Mungkin kita cuci darah tiap minggu dua kali, Covid isolasi 14 hari, musim hujan-hujan kok pasti mati. Aliang dewasa kremasi kan, lima paket. Kal ijo, kal ijo. Saya enggak malu. Mesti ada penting san tuh malu ijo. Ini mesti penting san enggak malu, kalau ada satuan diajak keluarganya. Mesti ada penting san tuh malu gedé ijo. Ada nih keluarganya kal tekel, kal tekel. Ini keluarga yang tekel. Itu sami. Oke. Nah, yang kaget ada penting tekel keluarganya orang malu ini. Yang sing ada ijo, itu yang ijo-ijo nah. Enggak malunya. Oke, oke, ampun. Udah bagus dulunya. Ya, udah. Kalau ini nah, udah, udah. Ya, generasi jani yang benar mengurukang nak ngerti. Ngoyong nggih, nggih. Terus sing cara bidang. Boleh kan? Mungil, zaman jani boleh gitu. Apa lu gitu? Nah, kalau zaman jani generasi itu cara mendidiknya beda. Beda kén ané pidan. Jadi ané pidan harus boleh gini. Muncul di jalan jadi tolih jadi nyeledek. Makanya pelajaran tatap muka sudah dimulai sejak kecil. Jadi asal orang belajar, belajar deh. Dengeng ada, itu ada tatap muka tuh. Pasti tatap muka tuh. Makanya yang oleh panak-panak jani nak berat, leh aja pidan gimana lagi udah cenik tuh. Penyakit jani modern, penyakit jani penyakit B, bongko. Yang pidan penyakit apa? T, tenges. Makanya pidan pilek. Zaman jani ngalih pilek sing ada. Mara pilek bedik-bedik banget sirup sok. Ngoyong pilek, nak pilek nika batuk, pilek nika penyakit umum bang, ya pang cekeh-cekeh. Ya zaman pidan kenapa? Di jumah-jumah ini jarang ada kehilangan. Lah anak tua, pemikiran bangka, penyakitnya paling dekat. Lihat. Nak memaling berpikir, ya jadi kan kita bangpil obat tidur, lep-lep pules nih. Balingnya berkeliaran. Kéngkénang sing makeliaran, lah cicing-cicing di kamar, raga di sisi. Balik bumi jadi. Pidan jremene bunguté ngalih maman di ijo. Pangidang makan gini gaya jemak. Jadi lén makanan ngalih bungut. Tinggal telepon 11.045 teka McDonald. Ayang mau apa? Paha apa dada? Dada ya. Gitu. Ah, paha aja. Pakai sayur nggak? Kangkungnya keriting-keriting gitu. Jani pejumah ngoyong ayang cewek ada apa? Makanya repot gumi jani. Tapi aluhné kéngkén serba praktis nak pidan orang jani zaman Kali Yuga, bokbok jani zaman Kerta. Apa alih ada. Alih mantra sing perlu melajah ke pasaman, buka Mbah Google. Mantra mau ketek-ketek kan ada. Nyawab soal sing perlu melajah, tinggal ngaba HP kan. Ada sing melajah jani. Oh, zaman pidan mah. Wah. Pas aku masuk semengan gitu, wah, zaman yang SD, inget zaman SD tuh mabaju merah. Apa mabaju putih, macelana merah. Misi tepi selem. Sia lah celana, Senin ya, Selasa ya, Rabu ya, Kamis ya. Misi jaring jit nih. Babak kan di sana. Persis yang saringan tahu di jit. Asal upacara bendera di sini hormat, gerak kesir-kesir wangi ini. Ngenah agak benjol-benjolan tuh jit dan burik tuh. Dengesan. Jani ngoyong gelang tridatu zaman jani pidan sing ada. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Nah, bang, bang mulai kamu kerauhan ini kamu cek bang ke ini. Jangan sampai ke sana kerauhan ya. Sampai sini aja ya. Ya. Iya, iya. Nah, bang, yang apa, yang apa? Nah, yang apa? Jadi ini sangkep persiapan untuk pelajaran mana apa ya PR. Nah, modus ini ya. Nah, dunia anak-anak, jangan dah dunia anak-anak dibawa ke perspektif dewasa tuh boleh lagu nih. Contoh nih, mabakti ke pura, ajak anak ke pura. Ayo semayang, semayang, semayang. Sing kéweh. Jelepidan aja. Mabakti apa sing? Sing. Ayo, Mah. Jadi kan lain panaké. Ayo ke pura, ada tukang mainan di pura. Juga di pura sing mabakti mainan kaki Pak itu. Jangan ditembak temennya ya. Ya, ya, ya. Apa ini? Ya, ya, ya. Boyong-boyong tembak apa timpalnya. Tak, tak, gitu. Panakné itu jimpit ya. Pakai apa raga beli ini? Makanya raga jadi diciptakan untuk menjadi orang kéngkén carané raga membentuk generasi-generasi ragané pang betul-betul menjadi generasi yang cerdas melalui sarana seni dan budaya kita bangkitkan generasi-generasi kita yang berkualitas. Ini dua saja nih ya di sini gaya nang rangda gaya nang wah rangda budal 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 ini ini ini. Rumah daging mau nak rangda pendek boleh rangda. Ini boleh rangda, aku foto sih mau ke kamera. Rangda ini kamera kadang-kadang tukang pundut barong ngaba kamera di kantong. Yang lah timpal, mundut betara ini kalau lasti ke beji, kalau kecuali di pura desa, di tengah rangda ini dan siaran langsung, tengah barong ini dan siaran langsung. Lepas tangan, cara ngaba emek, ngaba barong. Ini ngisi pengeluaran barong, ngisi HP. Ha, guys, aku lagi ngiring, guys. Ternyata sumpek amat, guys. Midang selfie tengah barong ini misi siaran langsung, aneh sombong itu. Gitu generasi ini jadi nyak, pada nyaman jadi tompel, ini luar biasa nih. Kira-kira pel, ada, Pak. Sekenang orang bagusnya sekenang. Bisa kan ngomong, Cai? Hei, Cai! Isi baru. Ini kodok. Ada liak pesta milik mara. Iya. Mau buka masker makan, sap masker. Nang ngibing mara ruang iki. Gitu generasi muda Gianyar nik bebani ngibing karena menunjukkan bahwa mereka adalah memiliki jiwa-jiwa seni yang luar biasa. Ngibing adalah sebuah aktivitas dilakukan untuk menarikan sebuah tarian. Menarikan tarian yang penting ngomong tentang Gianyar, jangan salah, coy, tinggalan dekorasi, eh. Dekorasi Banjar Sampiang. Ini mau pasang, ini bunganya benang, lah pasang pejati sini si bunga mana? Nih. Au. Nih, Pak, tetinggal di kene konsep, kalau yang gua di Gianyar lah konsep, mana si parkir dong, anjir, dia dong. Alun-alun, coy. Gianyar lah alun-alun luar biasa, gelah peken Cemur, sila peken gelah. Kami udah ada menjepit 2 jam dulu. Oh. Tapi kan nak itu jangan aja ada mana. Kenapa Bapak tidak bisa keluar? Nggak tahu kengkeng caranya pesu. Kena yang menceloknya benang, ngoyong di tengah lipnya ngoyong. Iya, karena dia tidak nyelok lagi. Ya. Makanya kalau lipnya celok, di jauh tujuan nih. Tuh kayak itu hebat nih. Hebat. Dia macam-macam bumi terus kuatin dengan si misi underpass, oi. Pekannya menyambung lewat beken, betul? Cuma tapi si empas deh. Empas penyu bojok. Bisa yang bojok penyu. Penyu itu kura-kura, bro, bukan bojok. Karena itu ini si beda kan luar biasa penonton tinggal. Bongos aku mau bayar ben lawan. Ben bangin. Lewat, ben sing. Lewat peken nih, malah lewat. Bukan iya. Boleh nggak bayar situ lewat peken nih. Cik, peken. Tuh, misi dagang buah, dagang sandal. No, no, sisan apa lah tuh, bojok? Oke, itu kadang cang misi, oh, dagang nak jajak gini. Ini nah, hebat tuh tinggal di biung, wah, apa nih? Kotang. Jajan. Oh, biung tuh mesti di wortel. Ini kayak ini kreatif Gianyar, coy. Sing kreatif. Wortel. Ipin, setiap pengisi lengkap. Ini, bok mudang Dewi si Slayer. Oh, Slayer tuh. Oh. Ini delok lah batu. Apa? Bando. Bando. Mangkana pelajen masih dadi demo, dija tingali luwih bumi kene, angkana luar biasa. Lo nih keriting-keriting Pak Kupi ini. Ye. Hau? Ni, ni kanan ni uli kanan ni ngejar ganti. Ngomong mikir ni kan. Sing masih. Kering masih, Bu. Tapi kan hebat tadi ngaji jadi caranya mau permanen. Kene simpel ni jadi, Bu. Masa permanen terus? Iya, permanen, coy, ngau besai. Ambengan itu sing permanen. Sing, ambengan itu adalah sebuah dari begitu ambengan. Kalau si Bajen baju datang filosofi, filosofi, paling, paling simbol, paling, paling simbol wibawa, ini simbol wibawa. Ada nama yang itu apa kali malu? Buaso nancep taring, gitu, wibawa. Sing, sing nancep taring kali malu. Apa? Pura, kali ada pura apa sih? Sing, dan sekawan di pura nancep taring, cuma tadi, sih. Mun jumah masih ada pria apa? Ya, apa sih? Itu kok. Krisna, Pak. Akan membeli oleh. Ini. Oh, iya. Jelema sigok, pesu ngigok kan, mesaut ngigok kan. Pesun ci cerendut. Sing ngitungin masa, pindah aja pret, prot, pret. Nah, pesu ci paling sekarang. Tidak punya rasa. Weh, cang sedang ngoto, ci pelajaran masih di lemah, nih. Dijo ci ada undang yang nggak ngoto, ha? Pelajaran masih di lemah. Cang ngoto, ayo, ci lah, ci main. Tengah lah, buat tengah, lu gitu, orang bisa. Pokoknya cang orang bisa. Itu sih, orang. Cang, cang, kunci. Kunci yang suruh dia, cang, kunci. Tidak kunci. Oke, dia gini. Ini cang ngoto aja, yo, ini cici ngoto aja, jangan. Cang ngoto aja, ci. Benar, ini cici udah, gini lah. Iya, Bang, ci, nah, ci, ini, ci, Bang, ci, ya. Saya nggak tahu jadi orang, saya orang, ya. Jadi ini. Saut tu nak, yo, ni. Bungut tak bilang dia, kan? Bilang dia, bilang siapa? Ni, buat saya kira bilang siapa? Oh, terima gigi, jadi. Untung dua ini jering. Ini jering, boleh. Malu di besok. Lawan, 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 lawan. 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 Eh, langsung ya, boy. Eh, bukan langsung, boy, sih. Masih ada apa nanti yang bunyi? Eh, bukan, kawan. Bukan, apa lagi, Sam? Iya, banyak. Eh, tukang sound gongseng. Gongseng. Gondrong setengah. Nah, itu tim aja yang lagi sore. Gongseng. Ya, bisa menggambar, jam bisa menggambar, jam bisa menggambar nih. Iya, udah gambar. Iya, Pak. Lawan, lawan, lawan. Lawan, lawan. Lawan, lawan, lawan. Lawan. Lawan, lawan. Lawan, lawan, lawan. Lawan. Lawan, lawan, ini kan putih. Iya, lawan, lawan. Cek, kamu sebetulnya mau, Cek? Bagaimana yang mati dia? Orang ini mati. Ini tekan dulu kemarin. Bang, jangan tinggal dia. Itu orang boleh. Itu kayak dia timpal bok, gondrong, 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 terus isinya apa tadi itu? Tapi jauh, jauh gini. Mana itu, Cang? Ya, udah, Cang. Men, si Bung itu dia, Cang itu dia, kan di dia anu itu. Men, ini sisa. Saya tidak bilang, bilang. Jadi dia ngomong kan, "Nak yo, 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 makanya. Yo, hei, wah." Tadi, tadi,